bonito aquí en San Antonio. Este se llama River Walk o Caminata en el Río. Este es un río que pasa en medio de la ciudad y pues aquí han construido aquí como estamos en el área donde hay restaurantes y venden souvenirs, hay hoteles. Es muy bonito y es bien largo el trayecto para poder recorrer aquí el río. Ahorita vamos en busca del mall donde está el cine y todo eso. Y esas lanchas que van ahí o botes o como quieran llamarle, pues dan el recorrido por todo el río. Más tiene que pagar un ticket de como de $10 por persona. Y ya les van ahí explicando por dónde van pasando. Y a eso les explican la historia y todo. ¿Que diga algo de los patos? Pero es una clase de patos salvajes silvestres, como tipo el de Pato Lucas de los Looney Tunes. ¿Cómo video, tío?